Hai, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Dakemingna na·simang niangenga, Royal Moment YouTube channel-ko niangenga. Dakemingna da·alni video-ba dingtangmancha, anga na·simangna coming soon video-ko ra·bamo. Ian coming soon video sani video ong·gen. Ga·sugipa actor-rang, ga·sugipa git ring·giparang kal·ahamo. Channel-ni bimingde Miss Walchi Official TV ong·a. Gitni title-de O Angni Buri ingipa ong·amo. Na·simang link-ko description-o on·atenga. Na·simang re·angemingna, niemingna support ka·atna gita man·gen, dakchakatna man·gen, namama namja na·simang full video-ko niatna man·genmo. Unigimin ia anga coming soon video-ko ra·baa. Na·simang re·ange nina gita man·gen. Anga description-o link-ko on·atgen. Unigimin na·simang re·angemingna nina gita man·gen full video-ko mo. Full video-kon anga link on·atgenmo. Na·simang video clip-ko niangna gita man·gen. Hai joljol niangna.